Ibinalagay ang niya Espiritu Santo di ako pagmamagalaw. Happy Mother's Day sa kanyang anak ito, pagmamagalaw niya, Happy Mother's Day mo talaga namin na tulong na talaga kayo, mag-iisa pa kayo, sa mga grupo.
Mananabalin na Diyos, araming kami kamampuno kami isang kontraksa, kagagyan ng salita. Iyoon ni Kristo, isang pakaunasan sa tayo. Ipaay mo mga sa intangos, tutuloy ay isang-ibig, isay-tayo na mananin ni Kristo, apaulo. Kamutin namin ng Kristo ang Diyos, ikaw mag-ibagyan at mag-ibagyan na ipinipulot ni Espiritu Santo, Diyos na nanayag na walang kaibigan. Di berbahasa araw ng kaya natin tagawin, hindi mo na dito, isulat mo aming kailangan pinisusunod. Malipot pa ng ina ang ina pag-iuwi sa nilaw. Sa kaya pinuli na, babayaran ko pa ng pabalik Espiritu Santo. Binili na ang ulit. Itinatulog para ulo ng tao, malapasan di makakain. Naminado ang parang sa ng mga pangkas, ang kalinde, kapuno ang ibigyan. Nakita natin ang mga na, sinalitan na at di may papalit na kalayan. Hindi na po nunda, yung bili na Diyos sa kawan. Di na sumamarang di kaya sa hindi kayo pagaling sa di salita kasi wala ko yung pagkakas. Namun niya diwali kita noon, yung kalakasan sa pagpalupan niya tao, mabunyakan niya yung Espiritu Santo. Hindi na bono nagkakakulit, sinalagpunod natin Jesus. Ako, ito din kagitan ng pagkakalang Israel. Simong natin Jesus, saan may kaya kayo, ito lang ang mukha, nagkikyan po kay kasama, yung kaya babayaran ito kayo. May makakamang ito sa pagkakabalik, ito tunay na kayo ng Espiritu Santo. Sabay ito yung mga balik niya, may makakamang niya, ikiray niya sa hindi, pero niya kayo sa mga, ang ingay sa amin niya tuloy. Hindi na sa mga na ito, nakikasaan niyo sa nila, kaya nalilang ito, si Mama. So, lahat na kaya yung wala na ito ang nagkakalit ka kaya yung wala aking ang kawin ito ba. Nanakaya ang nagkakalit niya, ako yung nagtatak na tayo ako mahalagin niya. Kaya yung beto na yung siya, nalalakutin niya. At sabi ko na tayo, at ikaw ay yung wala ang nakakansan. Isaw niya. Umulit si Diyos sa corona, dahil itinap ko kaya sa ulit ng pera. Ang sipat na yung pagkakira ko, na may namin ng tao, dahil yung Diyos, dahil niya kalaunan at kalita. Masako na ang pagkulan niya ako at Juan, may kakalari sa lalunan. Umulit si Diyos sa corona, dahil itinap ko kaya sa ulit ng pera. Kaya tinulong niya ako, dahil naayon ni Diyos, dahil hindi pa kaya. Well, nagkaayon si Pagkaya ang sinabi. Nagkaayon ni Diyos, dahil hindi pa kaya, ay sinabi ko siya magkala. Ito rin ang Diyos na sinasyon, at umawit sila sa luwa ng kaulo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Idawdawat ko iti Dios ti Apo tayo Jesucristo, tinagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu, ama magsireb ken mangiparangarang iti Dios kada kayo, tapno maamuan nyo ti Dios. Idawdawat ko amaluktan kuma dagiti pampanunot yo, tapno makita yo tilawag na,
tapno maamuan nyo tinamnama anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas dawa bendisyon nga inkarina kadagiti tattao na ken tinaindakla na panakabalin na ngagtrab-trabaho kada kayo amamati. Daytoy apan nakabalin nga da kada tayo. Isumet laeng tinabileg apan nakabalin nga insauna idi pinagungar na ni Kristo. Ket pinagtugaw na iti makanawan na sa dilangit. Agturay ni Kristo sadyay nangat-ngatungem dagiti amin anay langitan a papangulo. Agtuturay pannakabalin ken Apo. Nangat-ngatungem dagiti amin anay galad nangat-ngato ngem dagiti amin anay galad apan nakabalin iti agdamalubong ken iti lubong a mapasungad. Inkabil ti Dios dagiti amin na banag iti sakaanan ni Kristo ket inted na ni Kristo a kangatuan nga Apo iti iglesia nga isu ti bagi ni Kristo ti kinaan-anay dayjay mismo mangan anay kadagiti amin na banag iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Yaman kay Diyos. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Idiritay ni Gloria na datayami na parswa. Langit nagkaindaganta, Hallelujah. Ti Apo at dako kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket may sanga adalan ket kinunana kadakwada. In kayo iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mamati madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko paksyaten danto dagiti demonyo. Agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Uray no agiggemda kadagiti uleg, wenno uminumda iti sabidong, di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada kadagiti masakit, ket umimbag danto. Kalpasan ti pannakisao ni Apo Jesus kadakwada, nayoli sa dilangit, ket nagtugaw iti makannawan ti Dios. Napannangas kasaba dagiti adalan iti amin adisso. Timultulong ti Apo kadakwada ket pinasengkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada babaen ti panangted na kadakwada kadagiti pagilasinan ti pannakabalin. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ohayo. Ne, apaya. Inya ti Japanese na ti good morning. Ohayo, nada. Hamot ang abokayo. Ohayo, nada. Konnichiwa, kung nada mo ti good afternoon, ya. Huwag kasangsangkot mi, kasi na po Diyos, nakaabot kami mo't idikalman. Dagiti schedules, ti bigat na abutan mi. Nga mayat mo ti agpasyar no daduma. Da kayo nga managpasyar ka no mari nayo. Ado ti nagdudumaan niya. Talaga nga ti Japan na dalos. Nga nagado ti parke kada institusyon nga awan ti basuraan da. Tapaya iyawid mo di basuram. Da kayo mo at pinunasan nyo ta lipstick yo insel yo di tatugawan. Kaasi aktong agpidpidotan. Iminom kayon imbalyakan niya dahaan. At damay sa kultura da nga kwa. At may sa ganyan ti kultura da ka awang kanya da ti tats. Iso nga oray na nang kita tang nagpakada.
Ari ko to na dan ka jay. Ori no good morning da. Jay. Awang kanya tayo sa bali kanya tayo niya. Tapaya kanya tayo mano. Good morning lamano. Da makita ta ano, da makita da nga ubing ka jay nanang ka igrit dala ng handang mabalinti agsagid. Handang agsagid. Da tayo man nakakita ka ti ubing ka no mabalbaling ko uba-umbay. Nya buludat man mo tay. Kuna tayo madaan. Ala nag-cute, pedilam di pingping na, kunamo ni nanang, ala agloy-loy. Nabartek ka mo, mga niya, ubing di pedilam mo ni mami nan, ala, mayatan mo ni mami, agraraman. Kanya daw, di touch, bawal. Hanang abakan kanya tayo, tada tayo, di mo, nakakita ka, lamano, no daduma, nakakita ka tinataangan, agmano, sa bali. Sa balin, ado nga kultura nga nagduduma kay kasi mo kaslamayat kanyada. Kanagmaya mga agpay nga pampanunutan kanya tayo. Ala ko mano jay ubing makitam. Ginanang oray si kamet nang runa no apom no mabalbalin sublatem no mabalbalin alaem. Ninanang mo't very protective. Siyempre nadaddo maaayatan mo, ala nag-cute, kuna pera usog. Uy, maaayatan mo, ganyan, jari, nana, no. Ala naglok mo, pera usog. Apay, data pa nang ibagada nga, na-cute, ako motong lang nga dagosan, nga agbalin nga sulagat, ta anak mo maanyala unay mga, anyo papaygan. Apo daw mo dahil tinakasensitive mga nanang mga nagadayo. Dapay nagkuna nga no rumorto di apo kan nga tila makasagsagid ko nag rumor di apo na kay karup-rupa na mo so awan mang sagsagid na talaga. Wan di ang tata Mother's Day. Happy Mother's Day kada kayo amin nga mother. La kablawan nyo ida. Ado a klase ti mother. At dananang biological mother. At the mother of 12, 13, ninang ko ka mother of 12, ay 13, natayla di talon, at damot na ito na ad-ado, adabas-basit, halaka sa bali ti ina, Mother's Day nga rod. At damot na kitay haan nga naganak, biologically haan nga mother, ngam, ti akem da nakarkaro pay ngam mother, isuda ti nagpagpabasa ti kakaanakan, nagpabasa ti apo, isuda ti nagayaywan, at dapat nagitay handan nga nagasawa, apaya, nagado ti kakaanakak. Haan nga, biological mother, ngam, di akem na, nakarkaro pay ngam, ina. Happy Mother's Day, kakitain nyo ti kultura ti Pilipino, ti kinaina niya. Very protective ti may ina nga Pilipino. Yang orod ko na yung may isang psychologist nga anya na gana nag-talk kanya minsan ko na amuyo ti feeling kasi inaadalda ti about ti family ko na da kayo nga anak no rumor kay ti rabii ko na no talaga nga napudno ni nanang yo adala ta di jay kibba adala ta di danag na ada di danag na nga no rumor di ubing ka kasla haan nga makaturog nga nasayaat. Santula ka no makainanan maturugan no nanggagnan nga nailak jay war ay ridawan nakastrikan tay anak ko dayahin addantal na kanyana. Dapay lula nga nagkuna apay day taapom nga nga umay agserserbi ijay simbaan ijay labar yung pagserserbi baka madungpar ma'am mabutang nga mangipasurot kada ijay kadwa na protective. Isungod nga di ko na uri mapangka makikontest dagi jay nanang datay lang ang Pilipino alla sursuroten da uri handa sursuroten jiri na da adalat tadjay kanyada kasjay kayo tayo nga Pilipino amuyo kasjay mot ni Apo Isus ket imuli sa dilangit ngam haan na tay pulos binaybayan han na nga kunana nga akin alpasak ana tayon nagungar akon makaammo kay mutan in nakaon babay. Sayonara ko nada iti Japan, sayonara ko nada babay day goodbye. Haan nga kasjeti ni Apo Jesus, imuli iso na ngem haan na tay pulos binaybayan. Dadtoy dati ebanghelyo tayo. Umuna apay nga imuli ni Apo Jesus sa dilangit. Diyan ang panagungar manifestation ti kina Dios na di uli na ad-addan. Nga imparangarang na ti kina Dios na nga ni Apo Jesus saan laeng a pure a tao laglagi pantay dayta. Tao at the same time, Diyos. No kaya yung tumati umuli sa dilangit,
Nga si babagikin si kakararwa nga awan mangyuli kada kayo. Ni Apo Santa Maria haan na bukod Assumption na iuli sa dilangit ni Apo Santa Maria at the power asabali nga nang iuli. Power ti Diyos, power ni Apo Jesus. Ngam ni Apo Jesus isuna mismo ti imuli ascension. At the bukod na. Kakas diyan magkanya, lano umuli kayo tumas sa dilangit nga, makita may, tangtangadan na kayo, di jayan, kunayon to, alawagan na kayo tumas nga tati Diyosan. Nya? Nya titiyawag tayo sa Santa Anita, kung natay ito no, tumayab di langit, ngam no data nga lumag, kasanon to, ti pa nagkaukawad mo dyan, mapandilang, so agpakutong kayo. Nga ano ini Apo Jesus sa bali, imuli on His own power, ad-adda nga imparangarang na tikina, Diyos na. Dayjay. Apa nga imuli sa dilangit maikadwa, imbaga na, maiparangarang dito kakabsat, na dito lubong tayo temporary. Ti ad-adda nga asperaran tayo, dayjay imulyan na, di makikadwa, beatific vision, makikadwa iti Diyos, iti rupan-rupa, iso nga amin nga addad to'y lubong, awan ti permanent. Daytoy laeng lubong iso ti pagsagsaganaan tayo nga umuli sa di langit. Daytoy akem tay ditoy pagsagsaganaan tayo nga umuli sa di langit. Iso garod nga uray patay. Dagita ibagbaga tayo nga kukwa tayo. Dagita ibagbaga tayo uray ka sirib mo, uray ka laing mo adal mo. Amin dagitoy temporary laeng. Kati asperaran tayo, iso dayjay mapan, ijay. Iso nga kuna na temporary laeng daytoy. Daytoy, time tayo ditoy, iso di panag sagana para iti uli. Kinagpintas dati yung bagana. Dito ibanghelyo tayo, anya ti kunana. Adda na nayuli sa dilangit, nagtugaw iti makannawan ti Aba. Dagiti adalan, binilin na, idisakbay nga umuli, ing kayo iwaragawag. Amuyo ti panagtrabaho na kunana, idi nagtrabaho dan, narinadan di epekto na. Awan ni Apo Jesus ngam kinadkadwa na ida. Kas langay no dahil ti mapan makikontest dinanang nga, ri-naan na ka, uray awan iso na physically ngam, kas lamari na monitor lata nga di yari, maitublak nga ta, mangabak nga ta, adalat ta di yari, kasi makikadkadwa lata ni Apo Jesus kanya tayo. Iso kuna na imuli sa dilangit nga maan na tayo pulos pinanawan. Kanya ti kuna na, dahil ti maudi nga sentence na rito'y, timultulong ti Apo kadakwada. Imulin timultulong ti Apo kadakwada. Pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada, babaan ti panangted na kadakwada, ti pagilasinan ti panakabalin. Haan na pinanawan ida. Kasimot kanya tayo. Iti lubong tayo, no agtalag tayo nga kadkadwaan na ti Diyos, no adda ti Diyos iti den na tayo, dayta ti mari na tayo, dayta ti una tayo nga palubusan tayo nga agtrabaho. Datay mo gamino daddo magkakayat tayo kabukbukudan tayo. No daddo man no mabalbalin ti kayat tayo ti mission tayo dito'y lubong ka kukwak, bagik, siyak. Haan. Kunanangod di may nga nasirib. An institution bombarded by a program, unana niya. Ti may isang institution nga nagaburan tinakaad-ado a programa ngam not anointed by the Holy Spirit, baloni awanti meaning na the same uray di pamilya. Adda dagitay nanang, adda dagitay tatang, ti kayat da kastoy ti pagbalinam, masapol nga sikati first, masapol nga agbalaygi kay amin, nagado di program, kasto ito ti pagbalinam, yes, napan, ngam no haan nga anointed by the Holy Spirit, no awan ti puso na iti ayat, awan ti puso na ti panagkaykaysa, haan nga nagaburan ti ayat ni Apo Diyos dayta a pamilya, baloni. Uri ti simbaan tayo, uri ka nagado a programa, no haan nga napno ti ayat, haan nga binendisyonan ti Espiritu Santo, no haan nga inturong ti Espiritu Santo, agbalin to latta nga awan ti mama ay na. Umay tay laeng ito'y agpaspasikat, umay tay laeng parparambag ti trabaho tayo. Wow, nagpinda si simbaan mi, uwan mga abak akon, siyak ti kasiglatan. Awanan Haan nga dayjay.
Ha nga dayjay. Tano palubusan tayo ti Dios nga garaw iti liubong tayo tintungarod sa ludsod na kada tayo kas ano kaado ti imbuhos mo nga ayat mo. Uray da kay nga nanang. Adda dagiti nabalay giti anak na professional dagiti anak na. Adda sa ni ti anak da ngem di relationship di pamilya nakawarwara. Haan nga guided by the Holy Spirit. Ado dagiti pamilya nga iti imatang ti tao ka successful da. I don't know how do you find successful. Tinsami ipagpagarup tayo nga tayo successful nga pamilya wenno diti parokya ka diti nakadado nalpas na nagngangato ti adal da nagado sa nikwada wow very successful dati kunayo. Ti successful nga pamilya, oray no kas adu nga rigat, oray kas ano nga panubok, agkay sa lata, ngamin ti Espiritu Santo, ti Diyos, ti mangtartarabay kanyada. Oray kas ano nga, daumay nga panubok ka dariribok ti biyag, makapagbiag dalata nga siraragsak ti tonggal maysa. Taapa yan, napno ti ayat. Iso nga uri ginanang ko nang un successful day nga ina apalanda apaya un nagbalay giti anak na ngem no nagaddayo jeri na da aging gana nga awan to pay mangtara kang ken na successful nga taday jay. Maya nga taday jay. Haan. Di ayat tayo di pa nagkay-kaysa tayo ni Apo Jesus un imuli imbaon na dagiti adalan ngem haan na pulos a pinanawan. Dahil ko matimulmula tayo, iti panunod tayo, iti mission tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, laglagi pon tayo kung mga adalat ta ni Apo Isus kada tayo, anak na kagarod. Malagip yo ti relationship ti ina ken anak, ama ken anak. Oh, asya awan nakatur. Arigato. Nga maturog kay lat. Di nga relationship ti ama ken ni ina nga di jay ama ken amawon no ina no mabalbalin ka handa pay maturog gapuking ka handa pay mangan. Kunada nga rod ka sinungaling ang mga nanay kunada no dadduma ta apaya kain na tayo hindi busog pa ako nabsugak pay apaya kurang nga rod dayjay makan nabannog kan mama haan kaya para laeng iya anak. Napuyatan kan haanak nga mapuypuyatan. La. Diyan nga na diyan ina nya. No daduma mo tinakasaksakit mga isupli tayo ka hantay nga tultuladan ada kiti sa bali nga puli nya. Nga di makeldan nakaungar dan dagiti anak no dadduman ala nalipatan da mo ni nanang. No dadduman ka sada mo lang tawagan da no kayat ko tumawag ko na ninanang ka tumawag ba safe lauston ka na da trabaho awanan inton na tayo sakan to apa naging sasangit idi si bibiyag kadimot nga sinuplyan di ayat na kanyam the sacrifice da kayo nga naganak da kayo nga nanang tata nga madama agpadpadakkel ti ubing kitahain nyo ta sakripisyo yo. Medyo tinagsakit nga ibaga tinanang. Data aramidem kanyak, aramidem tumet ta anak muking ka. Daya tinasakit nga ibaga tinanang no, bastos di anak, data aramidem, apitem to, kung nana daya Ilocano niya. Kinagsakit mo't ang si ka nga insak sakripisyo da, handak magkaykayan, handakam nagkakamsat ka, kaykayan naman na niya kakamsat ko, iso nga isudan at imang tarakan, uray pay. Ammum no dadduma di panang baybay ada kanyam iso ti simmik kilam. Adda talag na kanyam kayam dayta. No dadduma di liway na kanyam ke iso ti nagnakemam. Kitaan nyo dagiti inispoil da nga kakabsat yohan. Ayanda, isuda lampay. Inang, natayon ta inang ka inang. Iso no dadduma ka ditay handa no kumanda di puso tayo ka hantay pa nga agyaman. Malipatan. Ngun nakabisbisi tayo. Ngam ulitin tayo ayat tumilaan. The same uray ni Apo Diyos. No kas ano di ayat di ina. Kas ano di jay dungo di ina kanya tayo. Dagiti naganak kada tayo. Nakarkaro akan niya na. Apaya, ninanang mo inikkan na katibiyag. Inikkan na katibiyag. Biological nga biyag nakitam ti lubong. Kaiso na ngay, inted na tibiyag na.
Hanalaang nga inikan na katibiyag. Iso na inted na tibiyag na. Ken haan na kanto nga polos nga panawan da ko mati mangted tinamna makada tayo. Keno si kamot da kayo nga nanang, da kayo nga naganak. No aga apa daga di anak yo inya tiri nayo. Nga mga baabak kanay ala ang takot silyo ko nam garod. Adamot ada kita adamot ada kita nanang kada tatang nga imbes nga pagkapyaan na ka, la ilibas mo danuga mo. Nya mo day tanga nagannaka. Adalat tamot tumanor nga kasjay nga haan nga iso tigol tayo. Panunutan nyo laangan. No si ka nga nanang tatang lolo lola. Nagap apa daga di anak mo. Nadda na agong nga anak mo inyari nam. Madihaan o oray maisuna naragsak ka di mo no gungundawayam ni kabsa mo. Naragsak ka di mo no imutam ni kabsa mo. Naragsak ka di mo no kakonkontes mo ni kabsat mo kasi akti mga baaba at naabak da amin kung kunam lata lubong mo. Naragsak nga tamo ni Apo Diyos no sikat ila pampanunutam ko bukod mo. Iso nga nga ti successful ko na tayo ko is not the achievement, is not the position, is not the possession, is not the honor. Ti successful ka it's the love. Di agayat, di kadakkelan ti ayat. Kasla ni nanang, wen tek ulitan tayo, successful dagiti anak na ngem adda ka di ayat idta a pamilya. Ammuda ka di agayat iti sabali dayta a pamilya. Kasjay mo lang po Dios no mapantayo mat iwaragawag tinagan na iti sabali, maited tayo ti respeto, maited tayo ti tulong, maited tayo ti ayat, no man pa adda pagkapkapsutan tayo han nga tanga makaay-ayo. Iso nga dayjay trabaho tayo, kuna na nga roden ka, do your best and God will do the rest. Kuna na dayjay, aramiden tayo. Jay kay ammo tayo nga nasayaat, nga mayan nurot iti pagayatan na, and then palubusan tayo iso nga agtrabaho. Iyo unag ti pamilya. Dayjay trabaho tayo, iti gimong tayo, iti simbaan tayo. Takuna na nga roden nga uray no kas ano kapintas ti program, nakapintas di planom, no saan nga nagaburan ti ayat ti Dios no haan nga binendisyonan ti Dios adayon to paylaan. Ala kakabsat kuna tayo ti sakripisyo dagiti naganak. Happy Mother's Day gaputa aldawyo ngam nakarkaro pa iti panangdungo na kada tayo. Palubusan tayo di espiritu na uray imuli haan na tayo nga binaybayan. Tatapay World Communication Sunday kunana daytoy. Kagapot a World Communication Sunday, it's good ta damot dagiti technology nga mangyasidid kanya tayo. Ikararagan tayo met. Sapay ko matadda kapya. Communication haan lang nga dagiti adda ti adayo. Communication iti gimong. Communication iti pamilya. Nga uri hanggang agsasa ako agkaawatan kayo. Gapot adda ti espiritu. Communication to ourselves. Ngano daduma ka us-usto ka di. Mayat ka di composition mo, mayat ka di jari nam. Di ka maala amin dayjay. Ngam ti the best mo la nga communicator akay so te ko na tayo ka communication with God. Tapno adda communication kanya tayo. Tapno masaya at tayo. Nalagkararag tayo akas gimong, dawaten tayo. Tati espiritu na iso kumati mang bendisyon kanya tayo. Ti espiritu na iso kumati aggaraw kada tayo. Kalpasan ti atidog a sakripisyo tayo, kamaudyanan na isuntunat na timang pataray kada tayo. Paduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo, bugbog dong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos. Nay anak saan anaparso, Diyos sakas madlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti panangkaisalakan tayo, imulo ka naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet na ilansa iti krus, gapo kada tayo. Dito nagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket na itanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag,
tapno ugumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag. Iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Bayat ti panangururay tayo ti panagsubli ni Apo Jesus agtalek tayo iti ayat ken panangaasi iti nailangitan nga ama tayo. Ang makaammo kadagiti kasapulan tayo sakbay nga agkiddaw tayo ken kuana. Idaton tayo nga rod dagiti napakumbaba adawat tayo ket kuna tayo Apo agtaeng ka kada kami. Apo tayong karagdagan. Agpaay ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken dagiti agtabtrabaho iti kaubasan ti Apo, tapno babaen ti sao ken pagpatulad da, matungpal da kuma ti misyon da, kas napaypayso nga adalan ni Kristo, kumararag tayo. Apo tayong karagdagan. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti pagilian tayo, ken dagiti agtabtrabaho iti babaenda, tapno matungpalda iti akem, anay talek kadakwada, nang runa ti panakatagibin, ti linak ken talna, ken tapno agtalinaedda ama magkapya, kas ken Kristo iti kasta agbalinda a modelo kadagiti padada a tao. Kumararag tayo. Apo tayong karagdagan. Agpaay tigimong tayo, nang runa kada tayo nga imay mangrambak tiyo uli ni Apo tayo, tapno magnatay met ket maiturong tayo jay langit, apakipagbiagan tayo ken kuana itagnanayon. Kumararag tayo. Apo tayong karagdagan. Agpaay kadagiti napanglaw, masaksakit, awanan gaway, balo ken ulila, tapno babaen ti panagsagabada, masarakan da ti kinaimbag ken ayat ti Dios, ket italekda ti aming da ken kuana. Kumararag tayo. Apo tayong karagdagan. Agpaay kadagiti kararua sa di purgatorio, tapno ited kadakwada ti Dios tagnanayon nga inana ken kapya, ket makiranuddan iti bunga ti panagungar ni Apo tayo Jesus. Kumararag tayo. Apo tayong karagdagan. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Mintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat itulom tayo may karkararag kadakwada. Apo denggem ti kararag dagiti tattaom itultuloy mi kumati agbiag ken mangiwaragawag ti naimbag adamag babaen ti panangsurot mi ti pagpatulad ni Jesus. Masarakan mi kuman ni Apo Jesus kadagiti kakabsat mi di panagserbi mi kadakwada dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Pamilwa kong naisagop mo ng may kinigan, may namin ko, umay ko idakot, kaya Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Itiday ko'y sa pagyaman, kapuy at minarumo kadatong, sapay kumapat na italian, na umawat iba't
ikendaraw. Bunga tibango kenli idatun mitata hanap nuan sudi amin naraksak ladini ikay sa iken ka o Diyos nga apumi itigay to'y ang sa pagyaman apoy at minalumo at ato sapay kumakataka ikaryan nga umawat ibagiging daraw. Amin wapong nga insagot mo nang ay keriga benamin ko umay ko idaton kaya Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo itiday to'y ang sa pagyaman apoy at minarumo adato sapay kumakatan na ikaryan nga umawat ibagiging daraw. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kumaay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po ating nakumagaliti dating pero sa imo. Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo daytoy a sakripisyo ti panangilagip mi ti madaydayaw ayo uli ti anak mo. Ipaay mo kadita daytoy a panangrambak mi iturong na dagiti puso ken nakem mi kadagiti banbanag ana ilangitan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko na. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Podno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tani apo Jesus nga ari ti gloria iso a nagbalay iti basol ken iti patay ita nga aldaw immuli iti kangatuan a langit ket nagsidsid daawan dagiti angheles iso ti mangibabaet kadagiti tattao iti Dios iso ti mangukom ti sangalubungan ken mangituray kadagiti amin nga angheles saan na abinayan ti kinakurapay mi no diket iso nga ulo ken punganay mi immonan anapan sa dilangit ket namnamaen mi apapanan mintumet apasurot na anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Iyamo a Diyos, dagiti amin nga pagswan. Di langit ken dagat nabugay ti pakaidayawan. Hosana ikaatwan, madaydayan, imay tinatang tiyano. Hosana ikaatwan. Pudno unay apo, mabiig ka akin na santo, ket sika ti gubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu, amang pasanto kadagitoy adaton,
tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasa na inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus no kinin ka panagungar inna kamin salakan si kaamanubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirangod iti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kad met kadakwada. Mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo.
sulit sa lahat na pagtitipid natin. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kaniti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Makukuha mo tituray, ti panakabaling tindayaw, taganayon rin ko kasanta. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapu kanyak ditad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayamin kapya. Diyos sa punas basbas ilubo apong nasikap pero Diyos sa punas basbas ilubo apong nasikap Cordero de Dios, amang das basbas surtido, ide kadang ikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Aku cak may karino may katana, hindi ka may salana sa una pa yung bagpon ti kanina. Ni Kristo asalakan, incam mawatin, asang kagimungan, sa paikuman, kaiti daytoy panangan incam makuno kapiat sa lubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasuti, inainda ko, tarakin bagi, isungaro, din kang mawate,
ni Kristo asalakan, inkamawati, asang kagimungan, sa paiguman, taiti, daytoy panangan, inkang marunong, tapyat sa ngalubungan, nadaig asaknamo, inkang umaside, naite pasilang tingyan, inkang iseke, Uisibo labian, enka ikale, bigat kenuluan, inkang paekle, bagikinahan, ni Kristo asalakan, inkang mawati, asang kagimungan, sa paiguman, taiti, daytoy panangan, inkang marunong, tapyat sa ngalubungan, lumukin panaginip, inka imuray, tapno ka ng yagmi, at talinay, etingko mananong, oras nga ipupusay, alaen yakang mapun, tanatalge kasibay. Kumararag tayo. Man nakabalin, kanagnanayon a Diyos, palubusan na kami ano payadda kampay laeng dito'y daga, makiranod kamin kadagiti na Diyosan abanbanag, ipaay mo kadi tadagiti amin, apanagsingsing petmi, maiturong daken Kristo, iso anakiranod iti kinatao mi, ket ita addan amakikadkadwaken ka iti gloriam, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kas panangkablaaw tayo kadagiti inna, maidawat nga agpasango amin nga inna Apo, tadda kararag para kada kayo. Manay data. Kadagiti asawa nga amang adda ditoy may kay tumangalat sabong ta ikanyo ti sabong. Agoray kayo nga para sabong. Dagitoy asawa yaw. Puray maminsan lati unos pa nagbiagyo nga mangtaed.
No maibusang kay ti sabong, agala kay ito bangbang-sita niya. Kararag para kadagitiin na nga dito'y agdumugda. Diyos Ama, aman nakabalin amin, ken managayat unay. Agyaman kami kadagitiin na, asagot mo kada kami. Isuda ti silaw, amang ted tilawag ti pamilya. Aglalo iti tiyempo, ti kinasip ngat ti biyag. Isuda ti pagtaudan ti dongo, ken ayat ti pamilya. Gladawan ti managayat unay apuso ni Apo Jesus. Kanayon kadi asalak ni bam ida manipod ti anyaman na peggad, ti aksidente ken kalamidad. Ikanawam ida ti anyaman na pagbasulan, ket ilisim ida ti anyaman na kita ti nakaro a sakit. Taginayunem kadi kadakwada ti galad ti kinaanos, kinapakumbaba ken kinaemma. Iti baet ti adu a sakripisyo, kultura ti kinapalangguad ken kinadurso. Agtalina edda kuma apagtuladan ti kinatulnog ken kinamanagkararag kas impatulad ni Apo Berhen Santa Maria, ina ti sagrada ti pamilya, ina ti simbaan ken inami anadong unay. Daytoy ti dawaten mi itinagan ni Apo Jesus nga immuli sa dilangit, babaen di panangibabaet ni Apo Santa Maria di Guadalupe nga inami. Amen. Tumakder tayo para iti bendisyon. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Sa